festivalil on jumala mõnus, ruumi on jumala palju, metsades järjekorda pole, õlle järjekorda pole ja jaluta kus tahad, lava on suur, kui tahad mida lava ette. Tahtsin korra rääkida ühest huvitavast fenomenist, mille ma avastasin veel siin lähipäevil. Tulime paar päeva tagasi siia ühte kohaliku hotelli. Hotell on muidu siuke lihtne lugu. Tundub nagu siseturismi jaoks kohalikele sellepärast, et vaadake, mis mega vaade siin on. Aga mis on väga fenomenaalne on see, et nad ei tee aknaid siin. Ja ilmselt sellepärast kohalikele inimestele meeldib siin olla. Vaadake nüüd. Siin on ju. Selle seina taga on mega ookeani ja linnavaade. No, rits. Siin ei ole ühtiga akent. Siin ei ole ühtiga akent selles hotelli toas. Näed. Null. Kui me oleks praegu Eestis või Euroopas, oleks klaasist seinad, et saada avarust ja päikest. Aga see on sellepärast siin niimoodi. Ma hammustasin selle läbi. Neil ongi väiksed aknud, sest et siin on nii palav ja nad ei taha päikest. Ebareanne. Aga võt, see ongi paradoks. Meie turistidena tuleme siia. Tahaks mega vaadata, aga meil on siukene kuradi vangla aken. Et hoiaks külma. Et soe ei tuleks sisse. Ebareanne. Aga näed, siin on õnneks siukene katuse üles. Saab chillida ja vaadet nautida ja tööd teha. Meie viimane ääk siin. Puerto Escondidos. Turul. Homme lendame Mexico Citysse ja siis sealt otse joones Leoni Guanajuatosse. Ja seal hakkab siis suur pidustused. Jälle! Õhupalli festival. Suured siuksed täis puhutavad õhupallid. 200 õhupallid. Sünnipäeva õhupallid lastakse. Ei, 200 kuuma õhupallid. Kuuma õhupallid. 200 mõtte. Mis on kollektiivo eelmoodi rääkinud? Kollektiivo on siukene auto. Kasti auto. Millel on pandud selline kuud peale ja ta peatub ükskõik kus oma pöidla või käe püsti pistad ja välja saab niimoodi, et sa vajutad seda nuppu ja siis ta jääb seisma ja siis lähed välja ja maksad talle, hind on 12 peesot inimene, kolme peale siis 36 peesot, mis on kuski 2 eurot, isegi vähem, cirka midagi sellist. Viimane päev ja uus rand. Pole kunagi käinud siin veel. Mina olen. Mina ei ole. Paradiis. Ma ei tahanud teid paradiisi tuua varem. Aga miks sa ei ütlesid siis? Ma ei soovi mitte midagi praegu. Miks? Mul pole vaja. Ma loodan, et sina kallis. Mida mul veel vaja on? Väga õige. Tähendab, mõtlesime ümber. Jõudsime siia paradiisi randa, aga ei mahu nagu ujuma siin. Inimesed pesevad ennast siin. Väga olla. Muide ilus. Jube palju paate on täna mingi paadifestival või kalafestival. Või see Kihnu merepäev. Älgeta jakas maksuma kannal. Lava oli püsti vandud ja. Ei tea, jah, mis nad siis mõllavad. Ühed lükkavad sisse paadid, teised tõmmavad välja. Oi, oi. Paadi sisse rekkamine. Mitte ühtegi paadi silda ei ole. Zero. Kõik on niimoodi, et sõidavad. Pärast näitame teile, kuidas nad sõidavad selle suure paadiga siia. Suure hurraaga kaldale. Ühed vennad viskuvad oksad alla. Sõidavad liiva peale. Kas ta kõige läheb mootor ülesse? Samal ajal lükkavad neid paadi. Samal ühtega ootavad suurt lainet. Ja siis lähevad.
Niimoodi nad lähevad, et oksad on all. Siit peavad saama vette. Need ujuvad. Paati lükatakse vette. Tõmba mootori käima ja... Ootavad suurt lainet. No ei tule seda õiget lainet. No, aga... Natuke läks. Lendame Puerto Escondidost Mexico Citysse ja sealt Leoni ja terve üle kuu aja oli ole olnud peale T-särkide lühikeste mükste plätjude mitte midagi ja nüüd ma olen pikad püksid ja tennised ja sokid jalga mõelge vaid, sest et Leonis pidavad olema külm, kuigi praegu on 28 graadi aga õhtuti on seal jahedam. Nii, jõudsime Leoni ja kui me maandusime, siis ma vaatasin väljast seda lennujaama. See oli täiesti nagu Tallinna lennujaam. Ja seest on ka samasugune mõnus väike, aga ilus. Korralik. Ja korralik, jah. Väga äge. Väljast oli ka teid. Sinna festarile me lähmegi. Festival International de Globo. Igal pool on õhupallid. Õhupallid! Meie lähme õhupallidesse. No, on või? Võistab? Ei ole. Olime valmis mingi 9 graadises külme tulema põhimõtteliselt. Panime pikad riided selga. Aga väga soe. Väga mõnus. Muidugi jahedam kui seal. Muidugi. Seda troopikat ei ole, vaata seda Hommikul on hea ujumas käia, siis teed värskeks kohe ära. Jah, just tunnen peaaegu kohal. Olla on mu nelg viim. Naljakas reisipäev. Meil oli tegelikult 2 tunni ajast lendu, aga me oleme terve päeva trippinud. No me ootasime 3 tundi. No just, et on siin ootamisel see asjad kõik igal pool. 5 tundi oleme siis lennus. Aga noh, varem hakkad minema tundega. Mis te saite siis nüüd? 2 siin? Mis sa arvad, mis siin on? Õhti söögiks. Aga miks mitte? No jah, samas miks mitte. Ma võtsin ainult ühe õlle. Aga ma võtsin ühe sulle. No jah. Ma peab üldse, et mingi. On käes, aga meie päeva minu on poodi, sest et unustasime lennujaama mingisuguse kotti, kus oli igasuguseid vedelike sees, nii et vaatame, kas me leiame hambo vastat ja mingid kreeme. Ikka juhtub, noh. Puerto Escondido lennujaama... Lennujaama oli hästi väike. Üli segane oli seal. Mingi pidi tõstma asju... Noh, midagi ei saanud aru. Oi jah. Hommik. Lyonis. Siuke hommikusõigi pakkumine on siin. Oskumata lugu. Väga olu. Kartuli klapsed. Ka salsa. Pannkoogid. Muna. Taco. Ei tea, mis siin on. Mingi supp. Puuviljad. Pulme. Mahlad. Mesi. Otse mesinikalt. Niimoodi käib siin. On see mingi pulk suurt peges, see üles kõrgas. See toor on punane, siis clown teeb trikki. Ja võibolla antakse 10 eesot. Vägev. Ma vaatan, kas saab.
Antti, jee! Yeah. Anna, anna, anna. Ei anna. Väga vähe saab, aga no. Vähest annavad ikka. GMC võiks ikka anda. Ei anna. Uus hotell, siuke bassein siin mõnus. Väli bassein. Päike sirab. Leon. Ja see lapsehoidjad oli ka. Jaa, see on väga hea. Lõpuks amet. Oma aeg. Oma aeg, lähme laundrisse. Siin on jõulud juba igatahes. Põhjavõdrad. Kas praeguseks on siis selge, et me tulime õhupallifestivali pärast Leoni, jah? Jah. Ja me tegelikult juba hakkasime sinna täna minema, aga me läksime täiesti vale sissepääsu juurde, mis oli kaardi peal küll sissepääs, aga see oli tegelikult 3-4 kilometri kaugusel sellest ürituse toimumiskohast. Nii et nüüd me tulime korraks hotelli poole tagasi, võtsime oma riided lavanderiast ära ja läheme siis varsti uuele katsele. Et hetkel täiesti USA stiilis taineris kerge kehakinnitus ja siis loodetavasti leiame need õhupallid üles, näeme Chainsmokersit. Võhtiga õhupalli pole näinud. Ja vaatame, mis meid ees ootab. Sõidame festivalile. Ühti kõhupalli pole kuskil näha. Jala saab kiiremini. Kuskil seal ongi see festival. Ja nii juba lähemalt. Erinevad kadalipud on läbitud. Uskumatuna. Siuke tunne nagu ei olekski mingit festivali siin, aga vist ikkagi on. Vist ikkagi on. Fester. Sa tõelda öelda midagi? Festeri tunne on. On jah. Seda tahtsin ka öelda. Pea lava juba paistab ja. Vägev. Festival vibesaid. Koosolek. Poistel on koosolek, vaata. Ei siit, teibes. On peaaegu sees. Aga käär ei ole. Käär ei ole. Saimegi piletid kätte. Lähme šampanja ära. Juhu! Donde los pilotos al ritmo de la música. Uy. Yeah. Ongi šampanja viir. Naised said šampanja ja õlut. Võtta enda. See pole see. Siin festivali on jumala mõnus. Ruumi on jumala palju. Vetsumis järjekorda pole. Õlle järjekorda pole. Jaluta kus tahad. Lava on suur. Kui tahad, mida lava ette. Ebareaalne, no. Need on droonid. Jaa, üli äge. Täiesti pekkis. Kuidas sa tead? Ma on programmeerinud, kui keegi sõidab. Ei programmeerinud, kui keegi arvuti. Jah. See on elamus. Jaa. Vau, kui lahe. Vaad teda. Ebareaalne. Siukse asja vastu. Es que sí, que sí, ya se escucha. Es por aquí, pues, escucha por acá.
lähevad lendu. Et ilmselt peab viies märkama. Aga peaesineja Chainsmokers pole veel laval läinud. Nii et noh, vaatame, kaua seda ööund meil täna on. Kas teil on ka midagi öelda linnukeeli? Adelante, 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 bienvenidos, adelante. Adelante, Juan. Ikka on tore, kui sa vaata seda läheb siin. Ei siis. Et alati on tore, kui sa õhtu lõpuks saad aru, et see kivipsoon on kuskil Meie võttes on see backstage. Ma vaatan, kuidas kontsert on. No siit tagant näeb. Jälle me lähme. Jälle. Jälle. Ei ole lihtne see festivali elu. Hääl on nii vaga. Hääl on neli toon. Igatahes me lähme vaatame neid kõhu välja. Jõhker liiklus on siin. Hommikul kell kuus. Kell kuus. On tuuline hommi, olen eilses saadik suunatud tee. Kell on siis 6.23. Ja... Lähme vaatame siis, kuidas need 200 õhupalli tõusevad. Vaevas. No me ei ole ainukesed, kes lähevad. Siin tõndu, et on mõni tuhanded ja tuhanded inimesed lähevad. Epa, realmente. Vaata, kui ilus päike tõuseb, hommiku ilu, täht. Õhupallid hakkavad täituma, jõgi voolab. Kes see on? Epa, realmente. See korvi, korvi järgi saab aru, kui suured nad on. Vetsed juures on ikka hea vaade. Mega. Kuidas siis muljed on? Mis see kell on? 7. Väga äge. Väga äge, enne. Uskumatu. Ebareaalne. Ebareaalne. 200 kuradi gloobust. Kilpkond tuleb. Ründab. Kilpkond ründab. Väga äge. Aga auk! Aga lähe vaid toras mennes toast välja jääse. Jaa, jube väsin tuli hommikust. Siin me nüüd siis istume. Kell on pühapäeval 4. Ja homme on meil hotellis check-out siin Leonis. Ja kuhu me homme läheme, me ei tea. Kõik teed on valla, kõik lennuliinid on valla, lennupileteid ei ole, suunda käes ei ole. Et põnev. Varsti siis selgub, loodetavasti ikka tänase jooksul. Sula selge traaku ei olnud selge. Mees,
Sabor orquesta. No. Ööbimiste otsimine käib. Homme sõidame siis uude piirkonda. Lähme vaatame sinna teisele poole Mehikut ka. Nii, tšekkime siit välja. Ja mis siin on? Jõuluvana kiri. Kas jõuab Eesti jõuluvana? Loodetavasti. Ma olen juttunud selline asi, et Leonist lendame hoopiski